tenedor, cuchillo, cuchara. Hoy preparo el almuerzo para los amigos. Primo, preparo la sopa con frijoles de mantequilla, brócoli y pistachio. Vale. Ensalada rusa. Vegetales, mayonesa, atún, sal de ajo, pimiento y un poquito sal. Entonces, la sopa, solo agua y brócoli. Siguiente, asar los pistachos y frijoles de mantequilla. Es todo. La sopa, antes de mezclar, y sopa completa. Entonces, el almuerzo, patatas bravas, tortilla, jamón, queso, ensalada rusa, hummus, tomates y arroz con leche. Tiene buena pinta.